Ag Scoil Loch a siú a gulcurún na cadam fí an chapel lás fin a saoil agus a trídig an anlan Gerard Dillon ag a 8 o'clock. Is é seo an chiad síd an Scoil seo agus chun tús a chuir leis an acht seo húil chuirib. Fearan fáilte bhí gaidan rihhardas fillí a bhrána rannarí is star nó na fir buí. Fig bór na bháil is cultúr an fíoch don Scoil uair seo ar bhrúcha nach a lí. Is fear airis mar bhola a focail nó trí a seolín go brach ar adventure mór brí. Ag leanúns na sála ar Scoil ús brí ó dheas gan an muchas go gleann geall na lí. Tá stair fan a coslagan ag Commodóí VRC sa an gúgi seo a hílríon go leor dáanta le brí. Níl sáú a rántú bhí cúig sodarnín sa cá dáanda ar nóid ar híní is lang lí. Ardána é Scoil chun ceiliúra is brí, ar éireachtas ar híocht na máras na marí. Tá glúinú ag tacht an siad a géirí a bí iad réig le na górbaí ar le héad chahal buí. Fáiltí mór go léir go thócáil an chiad sí den ardán bhíor siachta Scoil Loch ó cáid stairúil nach cáda mé a bhuíomh bíoh flá is pérácha i ggéistóirí fillí. Ní fillí a bháin a chumann fillíocht, ní húdar a bháin a chrochín le tríocht, ní bharan an alíonn mar a dúchtar do saomh le crocha an arde ó scór an mórthíl. Digan á gathí an Scoil bíon curre agus bíon ceist. Tá an ceist le léamh go muis seo ceann a chum Philip Cummings. Agus an tarachtas na hí sa riacht aontaithe, dar bhínis, mar leis cíal, iarracht amháin eile. Reacht dálag an tarachtas sa riacht aontaithe. Dar bhínis go bhfuil gá riacht sa tír, a riacht bhuirn imrítar pell, siar ó dheas imrítar caid. Ficinn sibh an aibh i líon an gléine, an chríochgeart ag feimú fiú sa tanga, agus mó a túngur ar bheoin na muintere a bhíon go bródúil go bhfuil gá hír sa riacht. Ní ar bh éar a riamh gáin ar Ramadáin, ar Thioníní, ar Eolarí, ar Bhrachadóirí. Agus amadí dianta é fáilte ara, ribh an clasas ársa le clasana hasanna. Is títeoirí dúchas muid a bhí hetanta, do phobalt a fógraíom a cha fágad gan déanamh. A tá tóraigh leis an méid anolalas is tí bheasa a lachtan mid leis, inis agus festa. Chur fáil. Áirc in airne siad am a hír me, áirc in airne siad am a hír. Scapta de bhain céirí ag siúl na sáide, muintear na héir a muiní na déirce, áirc in airne siad am a hír. Agus ceangar. Rihgéirim a léanta ag éire a aontaithe, a tá ceist le réiteach a bhaineann le na déanra, ó nach féidir le gábháistir ben éon tap a cheartúin séir stáigh a dtí